60 passagers et 4 membres d'équipage se trouvaient à bord de l'avion de ligne en provenance du Kansas qui s'est écrasé dans le fleuve Potomac à Washington après être entré en collision avec un hélicoptère militaire. Celui-ci transportait 3 militaires et effectuait un vol d'entraînement selon un porte-parole de l'armée américaine. Pas de bilan officiel pour le moment, une opération de recherche et de sauvetage est en cours. Selon le président américain Donald Trump, la collision aérienne à Washington aurait dû être évitée.